Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 9 kaj octubre killamanta. Hechos p'anqapi hatun yupaynintaq kashan uj, huch'uy yupaynintaq suqtamanta qanchiskama. Diospaq palabranqa nishan jinata. Chanta Jesuswan tantasqa kashaspa kuraj kachankuna payta taporqanku. Tukuyta kamachej Jesús kunanpachachu Israel suyuta watej sayarichispa kamachiyta qallarinki nispa. Jesustajri kuticherqa. Mana qankunachu yachanaykichej tiyan mayk'ajchus chayri ima phanitachus Tata Dios hatun atiyninpi chay imakunata ruwanqa chaytaqa. Jaqay tiempopeqa discipulosnin pichus qhatikuqkuna Jesucristotaqa tapusqanku kunanpachachu Israel suyutaqa watej sayarichinki kamachiytachu qallarinki kaymantaqa nerqanku. Jesucristotaq kuticherqa qankunasqa mana yachanaykichejchu tiyan mayk'ajchus kayta ruwanqa. Astawanpis qankunas llakikunaykichis tiyan qankunasmanta parlamunaykichis tiyan purimunaykichis tiyan imatachus noqa nerqani chayta willanamunaykichis tiyan tukuy runasman. Espíritu Santo llank'anan tiyan qankunaspi kanaykichejpaj Jesucristoman hina. Chay yachayqa mayk'ajchus sayarichinqa chay Diospaj reinonta chayqa mana importantechu karqa. Paykunaspataqa ruwananqa karqa qhatikuy chay Jesucristota mañakuspa suyakuspa ñawirispa Bibliata mana puñuspa chantapis llank'aspa nishan kaypiqa noqanchis kananchis tiyan representantes kay pachapiqa caracterninchejpi qhawakunan tiyan Jesucristoj caracternin chayraykutaq noqanchisqa wakichikunanchis tiyan mañakunanchis tiyan Espíritu Santo llank'anqa noqanchispi pay sumaqmanta ruwanqa Jesucristoman hina caracterninchiktaqa chaymanta llakikuna tiyan. Sichus noqanchis munanchis yaykuyta haqay hanaq pachamanqa caracterninchis kanan tiyan Jesucristo caracterninman hina. Chaypitaq noqanchisqa yaykusunchis haqay hanaq pachaman. Jesucristowan kuska ama qhipakunachu tiyan astawanpis wakichikuna tiyan kay pachapiqa kay tiempopiqa qayllaña kashan kay tukukuyqa ama saqarachikuychu orakusunchis. Munasqa tatay kunan kutipi noqayku hamuyku qanman uma k'umuykusqa tatay mana kusachu kashayku tatay manaraj wakichisqachu kashayku tatay yanapawayku Espíritu Santoykita kachamuy tatay tiempoqa tukukushanña qanlla yachanki imachus tiyan sonqoykupi yanapawayku tatay kallpachawayku allinta purinaykupaj parlanaykupaj willanaykupaj nisqaykita tatay bendiciy tukuy wawasniykita chay mosoj p'achaykiwan churaykuwayku tatay ripunaykupaj qanwan qanpi atinikuyku tatay tukuy huchaykumantataq perdonawayku pampachay chaykunasta tatay kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.